Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Тахана Android тӀехь видео монтаж йохур ду вай. ТӀаккха и видео монтаж ян вайна хӀара программа еза, PowerDirector олу цунах. ТӀаккха простой верси ю, тӀаккха Pro верси ю. Pro верси тӀехь кӀелахь PowerDirector аьлла цуьнан знак ца хуьлу. Pro верси лаха шайна. ТӀаккха хьан чу Смена проект, новый проект, любое название, да, я знаю. Ох ты, ой. Катаеча, вот, интро ю, да, йолуш шайна. Юллуш. ХӀара интро ю сан видео дӀайолуш шайна хӀоттор. ХӀара интро хӀоттийна. ТӀаккха любой видео я, я хӀоржу. Ну, хӀоржу тензе. Камашек. ХӀара хӀоржу. Иза хайна. Иза видео чекхйолчарна спасибо, туда-сюда бохуш, спасибо. Вот, давай. ХӀинца хӀома тӀе тайна, бо молния йолу движение гу хӀара юккъе. ТӀе тайна, например, эффект вот. Плюс тӀе таӀийча, сехьа. ТӀаккха хӀокху йой, эццахь хӀотто йиш. Эццахь ас хӀара хӀотто дай. ХӀинца хӀокху плей тӀе таӀийча. Эффект я хьовса. Иштта видео нисъелла вай, вежарий, тӀаккха. Надо музыка. Пример хӀотто вай цига. ХӀома тӀе хьовзо вай. Вот, иштта нормально хьала. Юха метте хьадогӀу хьала музыка, муха ехилара. Иштта дӀаюгӀу вай, вайн езачу кхатта. хьийла ду вай хӀара. Иштта. Тарелка даккха. Хьовсо индю. Иштта нисъелла вай вежарий. ХӀинца, например, вайна йиъ музыка лакхийта лаьа, машина гӀовгӀанаш йоцуш. ХӀокху тӀе а таьӀна, музыка, хӀара движение. Метта башха го, го хир яц, суна вежарий. ХӀокху лахахь слева, хӀокху лахахь слева музыкальный нотка, рисунок тӀетаӀийна вай. Ю хӀокху хӀара дӀайойъу полный ваялла вай, тӀаккха вайна йиъ музыка йилла вай видео тӀехь. Нагахь вайна шен йолу звук Ӏадуьйтуш, музыка меллаша хилахь, хӀокху тӀе а таьӀна, хӀора ваялла вай, 30 или 50. 30 ярить вайн ца хеза, цундела 50 яра. Иштта башха. Иштта монтаж йина вай, вежарий, хӀинца сохранить йира вай. ХӀокху тӀе а таьӀна, продать видео тӀе тӀехьор ю вай. ТӀетаьӀча, save to gallery or SD карта. ТӀе а таьӀна, хӀела хӀокху название яра. Например, название яра. ХӀорш формат ю Full HD, HD, SD. SD боху это. Иза MP4 ю нах. MP4 йолуш цхьа формат, шен йолу формат ю оцу видео, короче, качество и шен еггийск. Full HD хӀоттийча более качественно хуьлу, цундела шайн луучу тӀетаӀор ю аша. Юха продать тӀетаӀо ю. Загрузка дӀаяллалц собар до вай, вежарий. ХӀара рендеринг ю, хӀинца вай сохранить еш ю видео. Как Зол ТВ аьлла название хир ю вай видео, MP4. ТӀаккха нагахь вай Full HD тӀетаӀе, формат AVI хуьлу цхьаммо. Или PLV. Уьш более качественный формат ю, например, дика волу, эцу хӀума де. Complete бах, завершено бах вай, окей, тайна. галерей чу довза. Видео. Галерей чу довла. PowerDirector аьлла папка чу довла. Видео хьовсур ду. Иштта видео нисъелла, вежарий, тӀаккха цигахь оццул хала хӀума дац. Дера. ХӀокху видео пайда эцна хир бу аьлла хета суна вай, особенно видео монтаж еш бац цара, тӀаккха ца хуучарна хуур ду хӀинца. ТӀаккха PowerDirector Full скачать аьлла язйичхьана, google.com чохь шу дӀаязйича, шуна схьакхойкхур ю шуна, скачать установить йийр ю. Кху тӀехь вай видео дӀаерзо, тӀаккха тӀаьхьара нагахь санна видео хазахетахь, нагахь санна видео пайда бинехь, вай канал тӀе дӀаязло, вежарий, вай видео лайк е, тӀаккха кхидӀа йолчу хенахь иштта пайденна хир ю аьлла видеош яха хьовсур ду вай. ТӀаккха массеран а Дала аьтту бойла. Ассаламу Ӏалайкум. Love is you.